Evet arkadaşlar, çocuğun arabasının lastiği kırıldı. Biz de yeni bir eski çıkardığımız lastiklerden gerisini takacağız. Bunu tekrar kullanacağımız için zarar vermeden çıkarmaya çalışıyoruz. Fakirlik insanı mucit yapıyor. Yardımcı geldin mi? Geldim. Önceden sen bana yardım ediyordun böyle işlerde. Artık büyüdün ya. Ben de geldim. Artık bana Efe yardım edecek. Değil mi oğlum? Değil mi Efe? O böyle korkunç şeylerle alışkın yani. Haduydu falan diye. Onu boş ver sen. Şimdi evet ne yapıyoruz? İşimiz ne? İşimiz kardeşinin arabasının lastiğini tamir etmek. Lastiğini. Evet. Lastik. Kolay iş. Kolay da bunu çıkarmak zor. Yani gözümüze sıçrayabilir. Gözlüğünü getireyim mi? Yok, o kadar tehlikeli değil. Demir falan uçarsa küçük parça. O yüzden. Bir tane uçtu, alnıma çarptı. Bu işlerde gözlük Evet, yararlı. gördüğünüz gibi bunu tekrar kullanacağız yerine. Şimdi bunu çıkartıyoruz. Bunu çıkartıyoruz. Lastiklerini alalım. Bu lastikler küçük. Bu yüzden arabamız Burada da bir tane aynısından var. eşit olması için bunu takacağız. Evet. Bu böyle. Bunlar böyle. Neyse, çıkarttığınız lastiği mi taksak acaba? Hangisi daha güzel olur? Ben de geldim. Bunu da buraya. Bunu da oraya. Değil mi? Hayır. Ne? Bir tane daha mı? Ama arasına bir şey koymak gerekmiyor mu? Koyduk ya, 2 tane somun koyduk. Hı. Hı, bunu da buraya. Şimdi çıkarttığımız somun zarar görmediyse onu yerine takabilirsek tamamdır. Bunu buradan Ama şurası biraz sallanıyor. sallanacak zaten. Bak, zarar görmüş. Olmuyor.
tutmuyor dişleri. Başka yok mu buralarda? Başka şurada da var bir tane. O büyük. Hı, burada var bir tane küçük. Ne yapacağız? Biraz şöyle yamultalım. Bir tane burada var. Ama bu kırık gibi görünüyor. Pazarda anons ediyorlar. Maskesiz dolaşmayın diye. Malum pandemi dönemindeyiz. Efe sen nereye geliyorsun? Gel oğlum sen de gel. Sen de bize yardım Hepiniz gelin. edeceksin. Sen de bize yardım edeceksin. Hepiniz gelin. Baba ha. Sen ne yapacaksın? Yaşa lan. Baba hi. Hı hı. Ne olmuyor ya? Buraya somunlu vida takalım Zehra. Hiç uğraşmayalım. Bence de. Çünkü tutmaz bunlar. Baba ha. Şunu takacaksın. Baba ha. Ne diyor? Hmm. Al bunu tak. Dur bir saniye. Efe kafanı çek. Tak oğlum. Hı. Bırak. Bırak bir. Bu da olmadı. Efe baba de. Baba. Tak oğlum. Eşyalar. Malum bir sürü. Burada da Aferin. tekerlekler var. Şimdi buraya 2 tane de somun. Çiviyi taktık. 2 tane somun. Baba bu. Hı hı. Burada. Şurada da bir tane var girmiyorsa bak. Tamam. Baba bu. Dur oğlum. Şimdi bunu da buraya takıyoruz. Baba ha. Baba ha. Baba Hı. ha. Tamam dur. Baba ha. Baba ha. Tamam. Diğer tekerimiz nerede? Burada. Buralarda başka var mı? Diğeri de Buraya bir tane somun takıyoruz. bir tane de arabada. Şurada arkadaşlar. Şurada diğeri. Buraya takıyoruz. O sağlam mı arabadaki? Hı hı. Baba ha. Baba. İcat işi böyledir. Tamam. Baba adı. 6 tane. Hı. Hı. Şöyle yaklaştıralım. Ama tekerlek çok kalın. Bakar mısınız? Tekerlek yani şu kadar. Şu kadar kalınlıkta bir şey. Bir tane daha tekerlek olacaktı. Evet. Bir de şöyle ondan küçük galiba. Evet küçük. Şimdi çivilere geçebiliriz. Çiviler olmuyor mu? Dur. Şunu şöyle takalım. Burada keskin bir bıçağımız var. Bıçakla oynama. Elini ayak kes. Kesmem. Ben alıştım böyle şeyler. Kaç defa elimi kestim ben. Bunu da buraya. Bunun ne işi var burada? Bak bu. Büyük somunu arıyorum ben. Büyük somun. Şu değil mi? Tamam. Ha bu somun değil. Bu demir, plastik değil. Plastik. Baba bu. Baba. Efendim oğlum? Hı. Tamam dur. Bunu da şurayı çek. Baba ha. Orayı çekiyorum ben. Buraya takıyoruz. Orayı çekeceğiz. Sonra orayı takacağız. Bunu da buraya. Tekerleğimizi de buraya takıyoruz. Hemen gördüğünüz Ama gibi kısa geldi bu. arkadaşlar. Bakın şöyle. Ne yapıyoruz? Şu aradaki lastikleri ince somun takacağız Zehra. İnce
Evet. Şunlardan mı? Aynen öyle. Baba hi. Evet, bu çok ince. Baba hi. Evet, Arkadaşlar bir tane daha mı gerekiyor? Bu Anne dur. ha, bir tane. Anne dur. Öldü bacı. Anne. Sonra Bak şimdi bir sürü pay kaldı burada. Şimdi buraya sonunu takabiliriz. bakalım. Evet. Şimdi buraya bir tane de küçük. Şu kadar söktük arkadaşlar. takalım. Yine yaptık. Şimdi Şimdi burayı söktük. Orayı. Sonunu da buraya takacağız. Evet. Kalın olan mı? Evet. Bir tane de bu mu? Dişli son. Hayır. Bir tane yeter. Aa bu. Ha, bir tane taktın mı? Bir tane yeter. Ne? Sonra bu nerenin? O değişik. O buranın değil. Başkanın galiba. Bu. İyi. Nasıl? Ellerime toz oldu. Hah! Evet arkadaşlar. Resim eskici geldi. Orada bir tane Senin eskici şurayı koparmıştık. O da bu tekerlek. Şimdi bu Eskici sağlam. misin? Hadi. Bunlar da öndekiler. Bu öndekilerini değiştireceğiz mi? Şu pembe olanları. Hayır. Sadece bunu. Diğerleri sağlam yani, değil mi? Evet arkadaşlar, burayı söktük. Bu şekilde. Şurada pembe bir tane var. Şöyle. Burada durdurma şeyleri. Evet, bunlar var. Ben mi? Şimdi bunu böyle kardeşim de burada arkadaşlar çivileri diziyor. Şunları çekelim. Efe arkaya gitsin. Evet. Efe biraz arkaya git. Evet arkadaşlar, malzemeleri görüyorsunuz. Burada da malzeme var. Babası, bunu da tamir edelim mi? Evet. Efe'yi de tamir edelim. Efe, senin bir sorunun var mı? Seni de tamir edelim. Nasıl? Neren acıyor, oranı tamir edelim. Evet, şimdi. Baba ha. Böyle arkadaşlar. Büyük tornavida vardı. Tornavida. Büyük. Büyük tornavida, büyük. Şöyle kamerayla bakalım arkadaşlar. Bir bakalım büyük. Büyük tornavida olması gerekiyor. Orada makaslar var. Şu değil mi o tornavida? Hayır. Bak tam orada köşeye bak. Tam arabanın ucunda. Al gel onu. Bakalım. Çabuk. Şimdi. Tak oğlum hepsini tak. Evet tamam mı? arkadaşlar, burada. Hepsini tak oğlum. Alıyorum. Aldım. Al onların hepsini poşete koy yapayım. Evet. Gördüğünüz gibi. Şöyle bir tane tornavida aldım. Ucu böyle düz. Koy içine. Tamam sen. Yani böyle sivri Böyle at değil. içine tamam mı? Çiviler için değil. Getir. Baba ha. Baba. Tamam oğlum at öyle içine hepsini. Efe de burayı topluyor. Baba eline vurma. Niye böyle yapıyorum Zehra? Çünkü sağlam olsun diye. Evet. Vidal olduğu için bir de döne çıkmasın diye yuvasını bozuyorum. Ama niye yuvasını bozuyorsun? Bunun yuvası var. Yerinden çıkmasın diye. Bunun yuvası bozulmaz ki. Yoksa yerinden çıkıverir. O orada uyuyor. Araba giderken dön. Yani arkadaşlar, yuva dediysem. Efe'nin normal arabalarını hurdaya mı yuva versek, değil ne yapsak? yani. Evet, bunu hurdacıya verelim ya. Efe'yi de Hurdacı. verelim. Bakayım hurdacı orada mı? Hurdacı orada arkadaşlar. Gitti ama. Döndü. Evet, şimdi güzelce dönüyor. Bakalım çıkacak mı? Yo. Arkadaşlar boş. Petito çamalı. Petito değil. Toy box. Tamam, Toy hadi. box. Şimdi bunu yerine takalım. Evet. Efe'cim kalk oradan. Efe kalk bakalım oradan. Tekerlekleri arkadaşlar Ya şuraya. alalım da şuradan. Tamam. Efe bir yerini kesmez. Evet. Var var. Ben de bu tekerlekleri şuraya atıyorum. Sen nereye çekiyorsun? Hiçbir yer çekmiyorsun ki.
Çekiyorum. Nereden çıkıyor? Çekiyorum. Efe çık oradan oğlum. Geç buraya. Efe çık oradan. Buraya. Evet arkadaşlar şimdi kesik yere takacağız. Efe gelme. Evet. Gördüğünüz gibi. Şurayı göster. Ben tutayım mı? Hayır. Sen telefon tut. Şunu şöyle yerleştiriyoruz. Bunun kırmızı şeyi nerede? Bunda var, onda. Baş burada ya. Ha, orada mı? Yukarı kalkmış. Şöyle yatıralım şu arabayı. Evet. Bunun somonu nerede? Bu da burada. Bunun gibi yapmaya çalışıyoruz arkadaşlar. Evet. Aynısı. Takacağız. Yavaş yavaş. Diğerleri sağlam 4 teker. Yuvasını bozmadan. Bu da sağlam. Yani yandaki şu. Bunlar dişli olduğu için dişleri Aşağıdakiler de kırılıyor. sağlam. Dişleri kırıldığı zaman bir daha kullanamıyorsun. Bir saniye. Benim kaç senelik Tornavidayla yavaş yavaş. arabam. Evet. Efe'nin üzerine bunun üzerine 4. arabayı bozdu. Senin araba hala duruyor. Mesela bu benim arabam şu anda. Pembe çünkü. Efe'nin arabası içeride arkadaşlar. Küçük araba. Onu da göster gel. Evet. Göster gel onu da. Şimdi arkadaşlar şöyle. Küçük araba burada. Bu Efe'nin, şöyle oturuyorsunuz. Ben de oturdum. Böyle kapatıyoruz, sürüyoruz. Ama bu biraz ağır gidiyor arkadaşlar. Bu tekerlekler, bunları da babam yaptı. Ama gene ağır gidiyor. O yüzden biz de bunu denemek istedik. Eğer bu da olursa Bunun lastiği bununla kırıktı. benim okuluma Diğer gideceğiz. eski arabanın lastiklerini söküp buna taktık. Evet. Sevinç koşuna Gördüğünüz gideceğiz gibi. bununla. Yarın okulum başlıyor. Şu an çünkü. gayet iyi gibi gözüküyor. Ama Şimdi içeride bunu bir deneyelim. bir sürmeyi deneyeceğiz. Ben de o arabayı çekeyim. Evet arkadaşlar. Ben de arabayı kenara çekeyim. Şöyle.